Angsla ani phurwngmano ta pokdi tamo khe nini bwkha-o ani dagimarokno tondi. Ahai khe nini umor kolok wngwi tongnai tei nwng belai khe hamchanai. Kok khnaui tongmani tei kok narwgwi tongmani tongmungno ta khibi abórokno nwng kotogo kanwi tondi tei nini bwkha-o swiwi tondi. Hakhe nwng Kaitor bai tei borok bai kha phurjaknai tei kaham wngjaknai. Bwkha-rwngmani CHWLA poito khlaidi tei nini sak-sak sima-o bwkhata beradi. Bebagono nwng bono bwskango tondi. Hakhe bo nini lamarokno kepleng khlainai. Sakno sinai hnui ta nukdi CHWLA kiridi tei hamyani kifildi. Abo nini bwsakno kaham khlainai tei nini bekrengno ragrwnai. CHWLA nini mani kaham kuk bai tei bebak nini thai swkang rok bai borom khlaidi. Hakhe nini mayam nok mai bai kuplung wngnai. Tei nini anggur bwtwi kuplung wngma barase belai klainai. Thanks for watching. May God bless and your families.